K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Naq eb' laj Pariseey ke'xpatz' re li Jesus jo'q'e taachalq li xnimajwal awab'ejihom li Yos, kixsumeheb' ut kixye: Li xnimajwal awab'ejihom li Yos taachalq chi ink'a' taak'eemanq reetal, chi moko te'xye: «Ilomaq arin» malaj «Wank le'», xb'aan naq li xnimajwal awab'ejihom li Yos wank chi sa' eeyanq. Ut kixye reheb' li xtzolom: Taawulaq xq'ehil naq teerahi rilb'al yal ta junaq reheb' li xkutankil li K'ajolb'ej, ab'anan ink'a' teeril. Ut te'xye eere: «We' arin» malaj: «Ilomaq chaq le'». Ab'anan mexxik chi moko chetaaqeheb'. Xb'aan naq jo' li raq'kaaq li narepb'ak nalemtz'unk chaq sa' xmaril li choxa toj sa' xjunpak'al chik, jo'kanaq ajwi' li K'ajolb'ej sa' li xkutankil. Ab'anan xb'enwa tento naq tixk'ul naab'al rahilal ut taatz'eqtaanaaq xb'aaneb' li tenamit a'in. Raatin li Qaawa'.